iyatu makkunraie. Namu pura yelliangi oto ras, pura yelliangi kulkas, pura yelliangi tas, pura yelliangi kompor gas, pura yelliangi amas, yakku degaga paccas, larianni alemu oto ambulans. Dega tera-tera. Magas, kencang mero di? Wah, alhamdulillah. Jadi ero pabangi tugas tadi, musti kita tanggung jawab di situ empat tadi. Deceka, Pak, makawe waktu. Pak, makkeda denre dua, makkeda suke bamanne. Ya. Ya, saya langsung ke istri. Tabe di, loki bahage denre to. Tugasta, makkeda falsafana OGE. Kalau mau bahagia, tugas istri minimal tiga. Apa itu? A, I, U. Apa itu A? A, anrena lakketta taparakai. Makanan suami dipelihara betul. Wahyu, aga di dipoji manre di. Nanre ga pute ga, nasi goreng, nasi apa? Nasi putih. Macam oke manasu di. Weh, alhamdulillah. Aja na tobatan di kuanna so. Ita gare ajari-jarinna di beneta. Alhamdulillah. Iyana yaseng makkunrai mapati na matinulu. Aga yasengnge makkunrai mapati na matinulu? Iyanaritu makkunrai macca duppa to pole. Mappappawuju tollo, mappanre to maluhu, mappenu to madekka, mappalesu to jokka. Ye ladde na he makkunrai, insyaallah. Bahkan dia punya tiga keunggulan. Aga iyaro? Anggun di ruang tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng, guru-guru kami semua, tomatoakki iya maneng yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya. Keluarga besar, kedua rukun keluarga yang alhamdulillah bersama di tempat ini. Tomatoakku malebbikkeng maneng, urane makkunrai, to pole nennia to ripolei, degaga massangadi. Ya engka kuritu rijiji tudang pangadereng, iyarega engkae ri lalenna langkanae makkutoparo ri yawana wala-wala baruga aggaukeng. Hadirin sidang jamaah walimatul urs yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berangkat dari sebuah pepatah klasik orang Bugis mengatakan, makkedai to riolota, narekko engka manu pangko tekko tara pello lali, leleka benni-benni battarata, bettuanna engka tu manu pomba naccueri. Rekko engka kallolo leleka benni-benni ri sollerenna, bettuanna engkanatu anak dara napoji-poji. Taullini madeceng tapatudangngi nasaba macinnani tu mabbuene. Narekko engka manu komba bori karabetasa cora lali lele makkoto-makkoto, tagattungenni ampoti, tagattungenni baka. Narekko engka anak dara, nasaba macinnani tu makkittello. Narekko engka anak dara makkelong lagu-lagu cinta, maddampola'ni maskarana, nadempuni filina, nacoreni timunna, marello timunna, taollini tudang, rekko engka nattuppui deceng, engka naddutaiwi, tatarimani magatti, nasaba macinna ladde'ni tu malla. Bappa malebbikkeng, sura-sura malebbikkeng engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Berangkat dari sebuah hadis, narampe denre Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni," kata Nabi. Aga naseng Nabitta makkada, naiya nikkae naseng Nabitta sunna malebbikku tu. Na nigi-nigi iyaro mabbokoriwi sunnakku, kata Nabi, secara lahir dia mampu, secara batin dia bisa. Naekiya engka nabbokori naseng Nabitta, "Falaisa minni," bukanlah bagian dari golonganku, tennia ummakku naseng Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kedua anak mempelai kami siap, Komandan? Ya, jadi nanti kalau istrinya nanti, "Mak, siap, sayang." Gitu ya. Iya, iya, iya. Iya tuh, alhamdulillah. Nah, sekarang Wahyu Saputra mendapatkan istri yang bernama Siti Nurhalisa. Alhamdulillah, pappana sadira pajjelo Malaysia. Iya, Siti Nurhalisa, alhamdulillah. Tabe niku, alhamdulillah, kalian berdua sudah diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya. Nah, sekarang saya mau tanya, Pak Komandan, Wahyu, meloki ke bahagia, Ndi? Mau bahagia? Alhamdulillah. Siti Nurhalisa, mau tidak bahagia? Alhamdulillah. Nah, sekarang, kalau kita mau mendapatkan kebahagiaan, napagguruki agamata yang perlu kita luruskan dulu yang pertama, denre nanasehatiki pakkua. Nasihat pertama adalah yang perlu kita perbaiki dulu, Ndi, kedua mempelai adalah luruskan niat kita ketika mau menikah. Karena terkadang ada orang engka makkukkuewe, ye kitanai makkeda, "Magi mulo mabbene sa, andala calokku. Pokokna anak dara andalanna nakuro palakka uruttu." Iya. Kalau ini yang kita bukan, Pak, bahaya. Begitu pula sebaliknya, Nurhalisa. Magi mulo manu, naseng, "Dena kamita iyaro calokku ro, wah, pappada ladde Sarukan. Liwe gerettana." Iya. Tapi ingat Bapak Ibu sekalian, kalau ini yang menjadi tujuan kita, Bapak Ibu sekalian, ingat, suatu ketika pasti kita akan kecewa. Kenapa? Ganteng, cantik, suatu ketika akan terbawa oleh waktu. Ya, meloki macua. Nah, tapi kalau kita lakukan ini di Wahyu Nurhalisa dengan niat karena Allah, iyanatu naseng tau makkada mawaddah dan warahmah. Jadi, nah sekarang, tapi cinta bisa baru sempurna kalau ada tanggung jawab di dalamnya. Di, nah sekarang aga di tanggung jawabta? Pak cedde bale kawettu anu. Ya tambah cedde di, wah, Pak Dewa sani nanu. Apa sani Pak bunga-bunga? Tambah cedde. Tabe di Wahyu, engka tu di eppa, musti malessiki koro. Ini tanggung jawabnya seorang laki-laki yang biasanya saya singkat dengan istilah empat ju. Apa itu empat ju? Yang pertama, malessipi messang aju, yang kedua, malessipi melli waju, yang ketiga, malessipi sappa kaju, yang keempat, malessipi aju-aju. Nah, iya. Yang pertama ni, malessipi messang aju. Apa artinya? Matumi insya Allah. Mungkin hari ini sibola-bolaki tomatoatta, sibola-bolaki anak daratta, sibola-bolaki silessuretta amoreta. Maka mulai detik ini di Wahyu, mustini mappikkiri makkeda, agi to caraku nawedding engka bola pribadikku sibawa beneku sibawa anak-anakku matti. Akkufiro matti napaturungi, napanoi dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, nasaba magai makkumana-mana tauwe. Ini satu. Yang kedua, ya maritu. Yang kedua, malessipi sappa kaju. Aga sa malessi sappa kaju? Akki di bolae engka komporo. Akku di bolae engka kulkas, engka di bolae engka rice cooker. Bagaimana tugas tanggung jawabnya sebagai seorang suami? Hukkungi cara na dudu-dudu komporoe. Hukkungi cara iyaro nalise komporoe. Hukkungi cara nalise kulkase. Tugasnya adalah, insya Allah, Adinda Wahyudi, insya Allah. Yang ketiga adalah malessipi melli waju. Tatanga gare di beneta. Cantik, boh. Wah. Iya, baru biasa telepon. Iya, alhamdulillah. Tabe di. Pak kuwitang di beneta Wahyu, wengara ladde iya tu peleng India. Engka tu yasengnge Preity Zinta. Huh, teta nagare he. Matanre tenricongari, mapance tenricukuki, mabbenreki tenrijelli, weloa sampo geno, enni makkanre-anre minca bulu mata, ello mallere tellu inge mabbulo-bulo, witi mabbiti walana, bodi seperti Inul Daratista. Wah, pokokna insya Allah, aja lembana di Wayo, pokokna muruntu tu yasengnge goyang ngebor, insya Allah. Bapak Ibu saudara, jadi itu tugas kita adalah aroni cantik tu beneta. Alhamdulillah. Tapi tapahangi makkeda iyatu wajajunna napake makkukke waju nasewa mitu. Jadi, na waju ninreng mi. Tugasta matu elling waju baru beneta di, insya Allah. Kenapa hari ini ada suami ya selalu membanding-bandingkan istrinya dengan orang lain, selalu benena yaro liwe kessingnge. Mappake kessingnge ko liwe pada bana siletti matu macono tu. Dero wissengngi makkeda lakkainna alena mabessa. Ya, setiap bulan masuk di salon. Mage mabessa lakkainna idi. Tapi matu yello pangalli beddana, pangalli rencona aga napa? Saya bisa menerima kamu apa adanya. Makeddi ko ha. Yena yaseng BRI, burane BRI. Aga yaseng burane BRI? Burane rekke'na Indonesia. Wah, mana karekke keddi, Bapak Ibu sekalian. Yang terakhir adalah malessipi aju-ajue. Malessi maero. Insya Allah. Malessi maero. Insya Allah. Iya, make falsafah wanita itu, Pak, maka tu makkunraie. Makkunrai. Iyatu makkunraie. Namu pura yelliangi otoras, pura yelliangi kulkas, pura yelliangi tas, pura yelliangi kompor gas, pura yelliangi emas, yakku degaga paccas, larianni alemu oto ambulans. Dega terettena. Magas, kencang mero di? Wah, alhamdulillah. Jadi ero pabangi tugas tadi, mesti kita tanggung jawab di situ empat tadi. Deceka, Pak, makawe waktu. Pak, makkeda denre dua, makkeda suke baban nih. Ya. Ya, saya langsung ke istri. Tabe di, loki bahagia denre to. Tugasta, makkeda falsafana OGE. Kalau mau bahagia, tugas istri minimal tiga. Apa itu? A, I, U. Apa itu A? A, anrena lakketta taparakai. Makanan suami dipelihara betul. Wahyu, aga di dipoji manre di. Nanre ga pute ga, nasi goreng, nasi apa? Nasi putih. Macam oke manasu di. Weh, alhamdulillah. Aja na tobatan di kuanna so. Ita gare ajari-jarinna di beneta. Alhamdulillah. Iyana yaseng makkunrai mapati na matinulu. Aga yasengnge makkunrai mapati na matinulu? Iyanaritu makkunrai macca duppa to pole. Mappappawuju tollo, mappanre to maluhu, mappenu to madekka, mappalesu to jokka. Iye ladde he makkunrai, insya Allah. Bahkan dia punya tiga keunggulan. Aga iyaro? Anggun di ruang tamu, lincah di dapur, seksi di dalam kamar. Insya Allah, alena na waktu itu, insya Allah. Jadi, anrena lakketta taparakai. Di makanan suami. Kenapa? Terkadang hari ini engka nalakkai, dena nengka yanre nasu-nasunna lakketta. Beneta. Dena nengka nasu-nasunna beneta, mage Senin cedde-cedde, kurir manaha, kurir manaha. Pada akhirnya makurang barakkai, Pak, de' nengka nakajojo unta. Yang kedua nih, Pak, manu waktu. Yang kedua, A I I, ibunna lakketta taparakai. Aga tapoji ndi minung? Kopi ga? Kopi susu, teh, atau susu? Makencang memang Pak Komandan. De' metto gaga komara makkedana aga? Susu. Macca kopi di mebbu susu? Ye, macca. Insya Allah, insya Allah. Harus di, Pak, makkukkue ita gare ku Bone. Egana je warkop. Di, wuh. Biasa ka makkeda, tege warkop penno maneng. Lakke-lakke pole tega maneng ya dekat kue. Maneng ka de' gaga warkop kosong mana penno maneng. De' to de' gaga benena maneng ka kue. De' gaga bene mebbureng ko. Terakhir saya komplain kepada teman saya, "Hei, magi mupajalanna lo warkop e?" De' gaga kopi ku bolamu ga? Makkeda, "Engka usah, tapi udah desa bisa cerita acce bawang ko iya." Weh, jokkana ma warkop. Awarkopna, macce monrinna tudanna. Weh, de'pa makessing tudakku, engkani pelayanna. Makkeda, "Ustaz, aga melo tiunu?" Makkeda, "Puh, puh, messu pa tu." Gatti, Pak, de'pa to tudang makkeda, kani. Makkeda, "Kak Tofi." Wasani medde, gini si, kaka, magi ni nasa tofi aga, kau kak tofi susu. Wasani medde, de'pa medde, gili kak, magi ni nasa yang tebal susunya atau yang tipis? Oh, iya ni ya disengi. Pak, cenya kak Pak warkop. Gili kak ku anggotaku, aga yaseng? Nasa, yakku tebal susunya, mega, yakku tipis, ori-orina mi. Oh, makkeda kak, yang tebal susunya. Ya, yang muliakan oleh Allah. Loka pagguruki, Pak, macikkel ya, waktu paling saya tambah 3 menit. Loka ni tambai paddissengetta mebbu kopi susu atau susu tadi ni. Appagguruanna pangulukkan Aisyah. Yaitu na guru, Aisyah istri Rasulullah ko mebbui kopi, kalingani. Alaki kaca, pattama susue, ipatange uwai, nampa igaru. Ye ku igaru yero matu, pappada ku makkalili Ka'baki wekka pitu. Di, kapitu. Ye ku ganna neke patu appesau, pattamani kacaanna, senru'na. Tettu senru, nampa aga ibaca, kalingan di Nur Hanisa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Baru niatkan dalam hati, makkeda, "Edekku Wahyu Saputra, pura dena gaga susu malunra masifa muenung, sangadinna ebbu susukku." Huh. Lolo meccu koro. Insya Allah, mabbarakka. Kuyalenni matu nekku, patudanni koro. Yakku engka matu nasesa, jokkaki appari-pariki malai menungi cappa'na iyaro susue, nasaba kutu barakka'na. Yang terakhir, yang terakhir. Yang terakhir adalah A I U. Ulunna lakketta taparakai. Tatangga gare di lakketta. Magerta mua. Apa? Detto mita sarukan. Wah, ini gertana, Pak. Masya Allah. Iya. Pawitani lakketta gertana. Yakin nggak? De napetuni makkunrai pura najanci. Tapi yang namanya jodoh, katu makkeda toriolota. Namu narenri bulu matanre, nalawa tasi maluang, naliweng tanete malampe, rekko uki siputanra, musti silololo paggangkanna. Idi kedua mempelai Wahyu, pura napassiketenniki Puang Allah Ta'ala, kita dijodohkan oleh Allah, maka inilah, apa namanya, pasangan terbaik kita. Makanya, ku engka WA yang lama-lama, nomor yang lama-lama yang sering kita hubungi lama-lama, hapus semua. Selamat datang, istriku, ya. Tinggalkan semua yang sudah-sudah. Di, ini yang terakhir. Ya, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini sebagai nasihat. Intinya, tabe niku, tapareke lakketta di, tapareke lakketta, jaga betul suami istri harus saling. Kemudian orang tua kita sekarang sudah sama posisinya. Dena wedding mappasilele-sileleki antara ini orang tua kandungku, ini mertuaku, mesti sekarang sama posisinya kalau ingin mendapatkan, apa namanya, keberkahan rezeki. Marilah kita berdoa, langsung ya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga kedua mempelai kita, anak kita, Wahyu dan istrinya, Siti Nurhalisa, mendapatkan keberkahan dunia dan akhirat dalam kehidupan ini. yaitu sakinah, mawaddah, dan warahmah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, persatukanlah kedua anak kami, ya Allah. Hanya maut yang bisa memisahkan, ya Allah, sebagaimana Engkau persatukan nabimu Adam alaihi salam bersama dengan istrinya Hawa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, karuniakanlah kedua anak kami, ya Allah, anak keturunan soleh-soleha, berbakti kepada agama, kepada negara, dan kepada kedua orang tua, ya Allah, sebagaimana Engkau berikan anak terbaik, karunia terbaik, soleh-soleha kepada nabimu Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, ya Razzaq, ya Ghaffar, turunkanlah rezekimu, rezeki halal, berkah, banyak melimpah, ya Allah, kepada kedua anak kami, ya Allah, keluarga, ya Allah, sebagaimana Engkau berikan, anugerahkan rezeki yang halal berkah kepada nabimu Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rabb, karuniakanlah cinta terbaik, cinta sejati kepada kedua anak kami, ya Allah, sebagaimana Engkau anugerahkan cinta terbaik kepada nabimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama istrinya Khadijatul Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian, wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadis riwayat Bukhari pernah mengatakan,